فوق الديمقراطية فوق الديمقراطية زيت سمع دمنو فزيلا لانغا تدسنو فتويرني لا لانغا مياد فتسك مياد أنا لم تبقى بنينو لا لانغا بانغ يو أفتسك نين لوك تنا باسم تسك أفتسك مزارا بانغ يا مرسال كلا كلا نورانو يدي إيرا بانجو يا يو كابيلا جاب ولا فنا روكوا دفنا تيك ولا ران ني فنو andei te vir passe na manetita malaelo zahay manangirô mandeha ziska foty basy jiaby mbola na voisette tsy mana anaty kibo fikarakarana irô na miagna sakafo nino mbola tipatipy karaha mahazero andra fa haly irô voky irô nivady izy io ranay jiaby tragnonay ny roandrô entananay jiaby raha varotinay jiaby mivorivory zahay ody zahay tsy afakandra fa riva andeha ody manakana zay efa tsy tonga akany irô mitifikafikana manay tavela mokorakory mataonay amin'ny andro ke hitanarô io tsy fatana tsy lakoziny tsy eny raha ataonay zao ty tsy mihinan-kany zay hitanarô io tena tsy mihinan-kany ty basy maresaka iala namanay zay mbola maharamaka aketo zay midôko aketo zay miarina zetu ato mba olombelo tsy akôho tsy bengy tsy agnomby fa olombelo mahay manintsy mahay mitady vola mahay mihinan-kany mahay mamelogny zanakavady aman-jany atitany fitadiavanay vola surtout anao zay présidentanao lehibenay zay ty mba anisany mba nifidy anao tao nalany anao zay nisitrika fonay anao nagnino mba zay tegna raha maramila mandeha manafiky zay tegna atiala ty zandaro na boakagny nandraba zay he fanananay zay zao ty tsisy raha nazy volagninay jiaby ny tanandrô kapilanay jiaby ny tanandrô vavitrinay jiaby ny tanandrô lapilanay jiaby tragnonay jiaby niroandrô namanay koa zay mbola mivangivangoandrô popoka torabato sasany bakiloa